Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Hussain Saqib. You are watching Arkan Press TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khush amdid nazirin, Rohingya Talk Show mazé. Añí onorar bái Muhammad Hussain Saqib. Aijja Rohingya Talk Show mazé tinnwá nukta loiyóre onorar muúntu pec óiyi. Acá gorí to onorattu program bála lagibo. First point óiye de añárar moujuda halotor barar mazé. Second point óiye de añárar Rohingya koumor ziín niki local matters ókkol asé. Tisra point óiye de añárar Rohingya koumor tabahi wajá ki? Nazirin, añárar zibá niki foila point óiye Rohingya koumor moujuda halot. Zibá niki halot ehón asé, ibár uore añára aijja ekká gorí rocni di. Yar agottú zedún niki Rohingya añárar maa boinain, báiyain, añárar murubbi ókkol Arkanot asé, yá Arkanor baáre asé, tarare ekkán hotá yián hoitó saiyum de, añára koum uggwá, añárar bútore honó kisímma ikhtilaf nái, forok nái. Ar zedún niki maa boinain cóhid óiye 9 October baade, yá 2012 baade, iín beggúnolla dilor sáte dua goijjó. Aijja point number 1 óiye de moujuda halot. Yián añára beggúne zani, añárar ziyán niki halot asé de, hás gorí añárar lidarane ziín gorér, iín ehón kafi no, aró beci gorá foribó, aró beci goríbar zorurot. Taráttu one voice agendar uore miliyóre ham gorá foribó. Cúruttu cúru, dhoóñrottu dhoóñr, beggúnottu afosor mazé boi, ekkán tebilor mazé, ekkán awasor mazé, uggwá planor uore boiyóre ham gorá foribó. Moujuda halotor bútore international community, UN dóri tamam dec ókkole Bormare pressurize gorér, pressure der. Cínor uore Borma pressurot asé. Baade Rohingya communityr, añára Rohingya ókkolor ham ói aiyér. Kintu oddúr nor, zeddúr time loiyóre, wokto loiyóre, schedule mutabek ówa foittó. Yián ekkán problem yián de ki, añárar lidaranor bútore ittefak ittehador komzuri. Añárar bútore ittefak ittehad nái. Nazirin, yián dhoóñr hotá no, beggúne zano ittefak ittehad nái de yián, lekin kiyólla nái de yián añára beci hom maincé zani. Kiyólla añára eçé posón naposónor siyasot gorí. Añáttu zaré gom lage taré support gorí, gom no lage taré support no gorí. Cahe te bála manúic ók. Añáttu ze añáre ador goijjé, añáttu taré gom lager. Lekin añí yián no saidde, añáre ador no goilleyó, añár koumor ham gorér né no gorér, añí yián no sair. Accá, fura duniyar media óitte, fura duniyar community ekkán hotá yián hoódde, ei koumor bútore murubbi nata notonor zoriya, murubbi no mononor zoriya, ítara aijja fisé de. Elóm nái ítarattú, honó establishment nái ítarattú, na ítarar honó uggwá unity, ya ítarar bútore uggwá honó social society nái. Toi yíanolla bóli añára aijja bicí fisé. Añára furana hotáre foórai no fari. Añárattú rag bicí. Añárattú dháñgorí bodola lowa foré. Dháñgorí fosón no aiyé de ítare añára gail di fari. Fosón aiyé de ítar hélaf honikka hoilé uitare gail dir. Lekin añára ezzonoré ezzone buzíbar kucíc no gorí. Point number 1, ziyán moujuda hálot asé, yián Rohingya koum aijjó pressure ot asé, aijjó bicí hamor zorurot asé, lekin ham ín zete zete gorí faribó de ham no, sirif leadership e gorí faribó de ham. Leadership ottú mozid do more or mazé za foribó, ar hono kisimma united ówa foribó. Ar zedún niki bára sura leader ókkol asé, zetará dóra ókkol gorér, baár decór Rohingya case ore loiyóre, taráttu kucíc yián gorá foribó de, higher authority loiyóre zaiyóre dol ói, higher authority re hoi, koum íbar ze zagar mazé asé, refugee ze zagat asé, ze zagat zodde óile, yiánor mazé honokkán ítaralla matter solve gorí aó. Rohingya moujuda hálot fura duniyar muntú kafi behtor, aró behtor ówa foribó. Incállah, bout dec ókkol mati aiyér, añáralla aró matibar asé, job tak añárar bútore tobdili no aiyé. Baki aiyér de dusra point or mazé añárar zati masail. Añára moujuda hálot ore zani, alhamdulillah, moujuda hálot mazé añárar improvement óiye. International community dóri, UN dóri, hár ekkán dece añárar case or hotá hoiye, hás gorí Malaysiar hukumote de, Malaysiar awame ze hér gin añáralla goijjé, Indonesiaye añárar koumolla buli rastat laimmi, Pakistane, Turkiye, aró endilla dhoilla bodhoilla dec ókkole añáralla goijjé, ziyán niki añárar moujuda hálot. Yar baade sobse bora añárar victory, añárar kamiyabi, UN Human Rights e añárar ziyán niki report pec goijjé, yián añárar hók or mazé, ziyán hono juthai no, yián hono fabricated no. Añárar anduruni hálot ziyán asé, yián añárar bicí masail foida gorédde hálot. Yián ore añárattú beggúnottu ehtiyat gorá foribó. Anduruni hálot or mazé añára awam, hás gorí decór bútore, decór baáre, ze bái ain niki así, zetará niki social media loiyóre añára ham ókkol gorí, social media mazé añárar updates ókkol di. Ére ze bái ain niki social media, Facebook, WhatsApp, Instagram, o WeChat, dhoilla bodhoilla añára apps ókkol use gorí. Lekin añára professional way mazé use gorí no fari. Hálaki ín ódde añára ducmon ókkolólla añára evidence banai fari. Añára hodún endilla hotá ókkol share gorí, WhatsApp ot gorí, Facebook ot gorí, ya dhoilla bodhoilla zagar mazé gorí, zínor zoriya añárar koumor maslar mazé aró mazid problem toiyar ór. Foila hotá, añára hodún endilla tosbir ókkol, endilla photo ókkol share gorí de Facebook, WhatsApp mazé, añárar koumor case loiyóre beci duro duro de yani taaluk no rakí. Ín añárattú bon gorá foribó. Ar añára honókkan dóri photo ya honókkan case ya honókkan matter dóri añárar koumolla añára dite óile authentic ówa foribó, yíanor complete detail táa foribó. Kiyá? Oinno decór media yó añárar mamlar mazé nozor raikké. Ítara e hakikot loi wakif asé. Yar baade WhatsApp or mazé decóttu, decór bútottu ze hotágin niki añára share ókkol gorí afosor mazé, eçé hodún endilla hotá táke de, zín añárattú giya gorá foribó ekká gorí. Yani ehtiyat gorá foribó. Buzi sinti hoó foribó. Ar dusra hotá, ze bái enne niki social media r mazé giya ókkol gorér, mehénnot ókkol gorér, tarár mehénnot ín rong aibó, aró behtor aibó. Tó uggwá group, uggwá team or cókolor mazé miliyóre ham gorí. aró cúndor óibo. Ego zeba asé, ibáre furai fela foribó, attitude hótom gorí fela foribó. Buzá foribó, ezzon loi ezzone share gorá foribó, ezzonottú ezzone cíki lowa foribó, ya cíkai diya foribó. Ar no gorí de óile añárar kamiyabi yiánor mazé añárar anduruni masail foida ói fare. Añárar fuaindor mazé elóm hom, ziyánor zoriya beci basic information, basic malumat, hodún zin asasi malumat asé zindigir edde maslar, yínolla añára nawakif. Ítalla añára endilla hodún jinis ókkol share gorí, endilla hodún hotá ókkol hoi, ziyánor zoriya añárar koumor aró mozid masla ókkol foida ór. Ittihad, ittifakor ziyán masla asé yián aijja leadership ot no. Añárar Rohingyar uggwá uggwá fardor bútore, single person or mazé añárar ezzonor bútore ezzon to asé. Añárattú yiánottú ektiyar gorá foribó. Añára beggún uggwá koum, añára uggwá koum, añárar zomin ekkán, añárar lorai uggwá, añárar soc uggwá ówa foribó, añárar mocuwara uggwá ówa foribó. Ar mocuwara sára añára ham gorí de óile, añára hákikotor mazé koumore uore loi zaite no, tole félai. Second point óilde yián, añárar anduruni masail. Añára ezzonor hotá ezzone no mani, ezzonore ezzonor porwa no gorí. Zare seat di, ite seat loi boi giyói, ite gura ór hotá no fúne. Ar ze niki oda faiye, position faiye, itar bútore takabburi age. Ar hodún maincé golot istemal gorónor zoriya, kissú brainwash gorónor zoriya, oinno hodún anti unity maincór loiyóre, itara utarare golot honor zoriya, zitara mehénnot gorér field or mazé, duk gorér, mehénnot gorér, libo zehilla, tara to tiyai giyói. Yián onora zano de báiyain, saf hóor finde de uggwá manúic honódin hósarat táke no fare. Kiyá hósarat cítka foille tar gaar mazé foribo de talla. Añárar anduruni masail yián de ki, añárattú murubbire mani za foribo. Murubbi nata ói no fariyum. Golot edde sóhir fésla ek forde gorí no faribo. Golot edde sóhir fésla fura koumottú mili gorá foribo. Onora zodi azadi loódde óile, azadi soódde óile, hún diya foribo, toi azadi faiba de. Duniyar tarikor mazé hún no diyóre honikka azadi no fa. Añárar anduruni masail añára nize bade foida gorir, zinor zoriya añárar koumi hamor mazé rukawot ókkol aiyér. Añárar tabahir zimmadar añára. Añárar sarzomine Arkanore añára eri di zonor zoriya añárar ducmon ókkole bol far. Ítara buzi giyé goi de, ítarare ki gorí dóri añára lari dóile, ítarare yiántu larite añárattú muckil nai. Añárattú Rohingya hár uggwá gurubor sát diya foribo, hár uggwá lidarore añárattú ehtaram gora foribo, añárattú ítarare mani za foribo, ítarar loi hár kisimor modot gori za foribo. Ar zedún bái ende propaganda ókkol gorór, har hotá fúni onora hare gorór, hon hotá hoçé hoór, yiánottú onorattú ektiyar, matlab, ektelaf gora foribo, ekka gori ektiyar gora foribo. Honikka hotá hoibar agottú honikkar hélaf buzi sa foribo. Ar ki mafador mazé hoódde yián zana foribo. Honikkare elzam lagaibar agottú elzam yián hoddúr sóhi, hoddúr golot, yián buzi sa foribo. Ehón añárar mazé bout dhilla manúic ókkol asé, añárar cókol loiyóre, añárar abas loiyóre, añárar zoban loiyóre ham gorér, zarar kucíc yián de ki, ítarar bútore ziyán niki ettefak, ettehad nai, yián kengóri ekbar hótom gorí félai fariyum, yián no fán age zaiyóre. Onorare yián añí hoibar kucíc gorír, buzáibar kucíc gorír, Borma hókumot dhorai giyói goi. Borma hókumottú honó opcon nai. Incáallah, incállah añárar hók añárare di za foribó. Añárar right zin asé, ín añárare di za foribó. Yíanolla bóli beggúnottú sobor edde bordacor sáte ham luwa foribó. Moujuda hálot dóri buzá foribó. Ziyáne niki añárar bútore masail foida gorér, ze hotágin añárar masail foida gorér, yíanoré buzá foribó. Ar añárar tabahir sobab añára no boni. Zin niki añárar tabahi asé, ínor añárattu sóhi akolmondir sáte samna gora foribó. Arkan añárar zomin, yíanor mazé honó cók nái, honíkkattu cók no tón sa. Ar Bormar dec yían añárar dec. Incállahu taala, añára nizoré nize dóri ektiyar goríyore dóri solite óile añárar kamiyabi añárar dhake. Yían ekkán hotá wadeh, yían ekkán hotá onora cúndor gorí buzó. Kún dóri añára no dite óile, kún sára honó azadi nái. Añárattu mehénnot kún di za foribó Arkanor zominolla, bordac gorí za foribó Arkanolla. Toi añárar hók añára faiyum. Acá gorí de añár hotágan onora buijjó. Añí onorar bái Muhammad Hussein Saki, Arkan Press TV torfóttu ei program pec gorá sar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.